Sahabat-sahabat di mana pun Anda berada, kembali lagi pada kita siaran live streaming di Ring Irama Jepang. Makan dulu, guys. Kalau kita makan, karena makan itu lebih nyata daripada harapan. Iya, iya. Aku jadi priyo. Halo, Sukaman. Itu mangan. Tama-tamana, langsung mangan. Rame ya, CCTV. CCTV kan ya, CCTV. Waalaikumsalam, Sri Wahyuni, Bang Nasul, selamat siang dan selamat makan, terima kasih. Waalaikumsalam, Sri Haryanti, banyak sekali yang namanya Sri ya. Dahlia, Lendang Guar hadir. Lendang Guar mbe. Salam saq ke Mbak Nia. Mbak Nianya lagi sibuk itu. Main selawat jaga Mbak Nia ni sibuk. Rokok nani bos. Lu rokok nih. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini si paling rokok ini. Aman. Ayo sih, weh. Puas sama rokok ini kan. Waalaikumsalam, Helmianti. Salam buat Mbak Niaku. Wah, ilah, mesaq beri Mbak Nia. Mbak Nianya lagi sibuk itu. Slot. Hadir, Bok, Herma Viana, thank you. Sudah hadir. Haha. Ya, kita satu taring lagi sama ale-ale apa jajaran anu. Ale-ale aku beredong, Pak. Ai. Lisa, paling ale-ale aja. Aja ngibot ya. Kak, salam aku leq Hir, suruh lagu India yang lain. Hir leman dateng masih leq masjid. Mbak Nia senyum dulu. Woi, ini namanya kemos kojongan namanya. Apa kandun ti baoq? Ada gedang dan biasa lah. Maraq mula prinsip. Prinsipnya. Piran jok KLU malik ndeqman araq ni, ite nyongkol jok KLU araq ni. Dari Dopang ke KLU, ke Anyar. Tanggal 8, insyaallah. Tanggal 8 Februari ni. Dari Dopang ke Anyar. Adiknya Pak Zain yang akan kita iringi. Terima kasih, ada cash 99. Thanks. Coba rilis lagu Cintaku Pasti Kembali. Aduh, sukaman galau Jawa. Nendang Guar Sekotong Barat. Jauh Nendang Guar. Terima kasih Helmianti. Apa? Oh. Lagi nyewa aja kena. Ini masuk aman. Badek. Yale, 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 yale. Eh, halo, Pak. Jangan ngibing kan, Pak? Kan jangan ngibing. Hah? Boleh meletakkan. Kafir. Batu ya, eh. Batu, astaga. Oh. Pendukung Anies kita nih. Kita beretika. Anies nih. Dia etika nih. Belum. Rolo, Rolo. Ini pendukung Anies kayak nih. Bowo, Bowo. Andi, Sehat selalu kalian semua. Terima kasih Herma Viana. Kanak Kediri rubin no, mele ketemuan kance aku. Woi, mantap. Luar biasa. Sangke. Mantap memang Sultan dari selatan nih. Mau pinjam dulu, pinjam dulu sebentar ini kompor. Pas. Oh, keren, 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 keren. Udah kurang itu. Bila ya? Anda? Ini dia, ini. Ini dia kurang sehat. Nasi yang enak dia, ada doang. Oh. Eh, Baoq, apa Ica? Sehat-sehat, Bang Nas, terima kasih. Terima kasih doanya. Udah musim nyale malik. Due kanceng keketemuan rubin no kanak Ampenan enda, la ilaha illallah, Sukaman luar biasa itu do. Din tenak-tenak lamun saq lueq lalo kancen gerah. Mesaq doang mele ketemuan Sukaman. Hello Irama, semoga selalu kompak dan sehat. Amin. Salam sama Mbak Nia. Mbe lain yaq nyongkol. Nah, iya sandi teman, hah? Obengan ya, muter-muter di sini kayaknya satu kampung. Waalaikumsalam Anun, Anun. Salam kenal dari Ahmad Arif. Bang Nas garap lagu Sunda Meser Seblak. Artinya apa meser seblak itu, saudaraku? Meser itu apa, meser seblak? Meser. Iya, itu doang, Mbak. Itu doang. Bau sedikit nih. Kayak sedang orang letas ini. Aku minta pendapat sama saudara-saudaraku yang selagi nonton live saya. Enakan gue pakai topi apa enggak ini? Nah, gini apa gini? Sukses selalu Irama Dopang dan sehat selalu Bang Asrul. Salam dari Perak, Malaysia. Apa aran dusun tie, Baoq? Ya, manto bareh. Pokok ni dekat kantor desa ni nih. Apa kantor desa ni? Langko, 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 Langko. Wih. Lapangan deh, lapangan. Dekat lapangan ni, pokoknya lapangan tuh kenapa? Dekat masjid, araq. Bang Nas, meser seblak artinya beli seblak. Oh, beli seblak. Meser itu berarti beli. Oke, terima kasih for information. Thank you for information. Meser seblak. Maksudnya kalau meser baju, beli baju. Nah, ini penampilan terbaru dari bos kita. Bos kita Mas Wandi menggunakan topi hitam, baju merah. Ini penampilan terbaru dia. Bajang due betopi ya, Bang. Bajang due betopi. Bajang. Eh, malik. Oh, kardinal tuh. Ayo, kena bos, bajang due nani cuma ni. Waalaikumsalam Muslihan, salam ke Bu Hajah. Nih Bu Hajah nih. Eh, Bu Hajah. Ui, salam dari Muslihan. Eh, sibuk, sibuk. Eh? Tahu nih. Kemajuan. Ih. Montong Gamang hadir, Bang. Irmawati. Terima kasih. Kita tadi nggak lewat Montong Gamang ya, kalau di Langko kita lewatnya Kopang ke selatan. Perempatan Kopang ke selatan. Awas, belemaq lamun jari ampun lupaq. Terus sempurna. Kalau terlalu ada bawah, meliwat anu dong. Induk. Makan bau sampai asar. Ngobrol sekul. Badaq Adi, badaq. Eh, parah dia gitu. Eh, jam tangan, jam tangan. Oh, ini. Salam kan, jadi, Pak. Ingat pacar ini. Jam sukses ya, Ranya. Oh, ya, anu nih, dengan. Ya, talek nih. Wiel. Empat ya kita. Mbe taoq de main te Bang Nas, eleq Langko. Baru nomor 4 lu. Ini. Itu, ayo ada domisili dulu. Aku aja nomor 2 doang pokok. Oji, kamu siwaq-siwaq, nang malu milik aja kan. Prabowo, ya. Prabowo. Oji. Menang kali Prabowo, ya, Pak. Lauk berembe nih, lauk? Ada daun wi, Prabowo ke tiga. Prabowo doang tuh, ya. Karang Langkung, endi? Karang Langkung bukan Karang Langkung di Langkung, wilayah Janapria juga lain tamu nih. Wilayah Janapria ini. Lombok Tengah, Lombok Tengah, bukan Langkung yang Gerung itu, Karang Langkung Gerung bukan. Selebung. Selebung Langkung. Selebung Langkung. Langkung. Selebung batu beli. Ini ada kecapean, ini dia kurang sehat ya ini. Jadi memaksakan diri untuk mengisi acara hari ini. Dia bedagang, begadang. Langkung mbe, Bang, Langkung Janapria, guys. Ini kan anak Langkung nih, sekian nih. Ngumbe lah sing yang murah jam 3.30. Oke guys, berhubung kita sudah selesai melaksanakan ibadah makan siang, kami akan kembali untuk perform di sesi yang kedua. Terima kasih buat semua yang sudah hadir dan berkomentar. Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Kita berjumpa di lain waktu dan kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Bare Facebook tuh nganu.